Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Nde tikupemphani kuti musatalikire, mukhale pompo. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa, original voice of Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Wali Comrade tikangomva mawu amene wa mitima yathu imakhazikika akuti Jonathan takatengani madzi ndimwe wabwera Comrade Mtanyiwa osadandaula Malawi. Dzikoli mwene wake ndi Mulungu, dzikoli mwene wake ndi Mulungu analilenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo chitamukomera iyeyo Mulungutu osati munthu, koma chitamukomera Mulunguyo ndi pamene anapanga chiganizo chonena kuti kuli bwino mkatimu ndikemo anthu ndi zinamukomera ndi kumulenga munthu. Ndi anamulenga Adamu, atamulenga Adamu ndi pamene ati wachepanalo dzikoli, wachepanalo. Koma iwewe ofunika ndikupase munthu amene azikuthangatira. Mumvetu chichewacho, ndikufuna ndikulengere munthu amene azikuthangatira. Nde chinamukomera Mulungu yomwe uja, muzimvatu mawuwa, chinamukomera Mulungu yomwe uja kukamgoneka mamuna uja tulo ndikuchosako nthiti ndikukampangira mkazi. Mulungutu ameneyo china chilichonse chimakhala kuti chamukomera Mulunguyo kuti chinthucho chichitike. Chimene sichimamukomera Mulungu sichimachitika. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Ndiye chamukomeraso Mulungu yomweyo, chamukomera Mulungu yomweyo analenga dziko lapansi ndi kukamulenga mamuna uja. Ndikunena kuti Comrade Mtanyiwa kwacha lero ayankhule anthu panga programu ya nkhanga zaona. Tikamagona tizidziwa zonoti miyoyo yathu ili m'manja mwa Mulungu osati ili m'manja mwa munthu iyayi. Onse ochita zoyipa, onse ochita zabwino, miyoyo yawo imakhala m'manja mwa Mulungu. Oti kungakhaleso chifuniro chake cha Mulunguyo kunena kuti awa chifukwa chonoti apanga upandu wonena kuti amuphe Comrade Mtanyiwa, tulo lawo lilikhale longopitirira asadzukeso. Ndizotheka kumukomera Mulungu yomwe uja. Nde anthu ambiri timaona ngati tikukhala pa dziko lapansi chifukwa cha chifuniro chathu, kapena chifukwa chonena kuti ifeyo ndife opambana. Ayi, koma ndikuthekera ndi chifuniro chake cha Mulungu. Kutero ku Mulungu atafuna onse amene amaganizira kupangira zoyipa anzawo lamawa akhoza osaluona. Mulungutu atafuna, osati ife anthu. Ife tilibe kuthekera, ife zimangochitika by chance. Imfa ya Chilima inachitika by chance, anatenga machansi ndiye by chance Chilima anamupha ndi anthu ena aja achakwera. Mukandisaka ine ndikundipha mupindule chani, chifukwa Limpopo FM izakhala ikupitirirabe, izakhala ikugwirabe ntchito. Ndipo zonse zimene ndimaulusa inezi zizulusidwa chifukwa anthu mwina simmadziwa. When we say Mtanyiwa, ndi magulu anthu ochuluka amene akupanga Mtanyiwa. Kula chitetezo akupanga Mtanyiwa, kuli oyimba akupanga Mtanyiwa. Chifukwa chake timabwera ndi nyimbo zotiakuka pano amene aja ndi Mtanyiwa okhaokha kuimbira dziko lawo. Tili ndi mtolankhani athu amene aja ndi Mtanyiwa.
tindi anyamata a IT pali Limpopo FM amene agenda Ntanyiwa kuti akula jina Lufeyo DJ Don't Trust tindi Akaorea tindi DJ Maxi onsewo Antanyiwa ndeti kamati tinsaka Ntanyiwa tizisaka Ntanyiwa mukulimbana ndi anthu chifukwa Ntanyiwa ndi dziko la Malawi nchifukwa chake kungoyambana kungoti tifuna tikamsake Ntanyiwa dziko lonse la Malawi likumadzuka ndikuyankhula anthu amene ali m'mayiko akunja akumadzuka ndikuyankhula Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Programu yathu ya nkhanga zaona chigawo cha kumasana kuno akutipasira ndi aja a M&Z Plastic Shop amene akupezekera ku Balaka ndipo amenewa akupezekera ku Balaka ndi kumene tingapeze amenewa amagulisa zinthu zosiyana tikafika ku Balaka tingofunsa kuti M&Z Plastic Shop ili pati anthu nonse amene mwazungulira madera awa Sawali Toleza Chienda usiku Khwisa Chingeni Sosola Misu Jimu Kachenga Chiripa Mbatamira Seche ndi madera onse ozungulira Balaka tapita pa M&Z Plastic kumene mukapeze mabeseni olimba abwino aja ku South Africa akupezeka pamenepa mafudu oma akupezeka pamenepa mapoto mapoto ano anatha kale chokuti ichi ndi poto sichimaziwika kwangokhala chinthu chokhanga ndi chokuda olo mulendo kuti aone poto amene mwaphikira chokudya chimene chocho mpaka atafunsa kuti amwali mwati muli pa banja zonena kuti kuli AMZ Plastics simukuzidziwa tapitani mukazipezere mapoto kumeneko kukupezeka mapoto ma 4 piece ma 8 piece ma 12 piece mipando ya plastiki ndipo ubwino wake mukazifuna zinthuzi mukayimbira foni tikufuna chakuti mitengo ndi ndalama zingati amasonkhanisa zonse ndikuyika galimoto ndikuthamanga ndikuzakusiyirani sikutinso muvutika ndikuyenda ayi muli pa khomo pano Mungu auza ndikufuna chakuti tajambulani chakuti amene ndi a MZ Plastic Shop telephone number zawo 099 408383 3 099 408383 3 mukatero tumuyankhulana ndi aine yake a M&Z Plastic Shop ngati simwapeza pa nambala imeneyo 092 83 36 78 9 092 83 36 78 9 inu nonse amene muli ku Balaka mwayi muli nawo sopano palibe zonama zonena kuti yayi chinalephera kuphika ndiwo chokudya chifukwa chonoti palibe popakulira mbali iwo ali nazo Limpopo ndekuliso tizipande zija za plastic zabwera masiku ano zija zili kumeneko. This is Comrade Ntanyiwa Limpopo FM. Subairi kaka, Subairi ya mtoto zangu,
Subairi, ndugu zangu, salamu alaikum. Mashehe, anyamata ose akadiria, hawajambo nyumbani. Watu wangu waniaiche nife kwa ajili ya bendera ya Malawi. Mulibwanji nonse a Malawi konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM, chikao cha kumasana, programu yathu imene tiyambe motere programu yathu imene tabwera nayo pa Limpopo FM. Zero 977-8292 wapasidwa ndrama ndi IMCP kuti azisaka a DPP, ndipo tili ndi marekodi amene amakambirana nkhani imeneyi. Tikuti 073-977-8292 tapeza marekodi a Limpopo FM, wapasidwa ndrama kuti azisaka anthu aziyapha. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Amalawi nonse amene munapita kukapangisa mapasipoti anu, ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti palibe chilipo ku immigration. Ndinayimbiridwa telefoni kunena kuti Comrade Ntanywa mubwere muzatenge ndrama zanu zimene munapangisa passport. Ngati a immigration anandiimbira ine foni ineyo, what more inuyo anandiimbira foni, Comrade Ntanywa zatengeni ndrama zanu, mapassport kulibe. Chifukwa chonena kuti contract imene anapasidwa mwana wa Chakwera Nick Chakwera komanso avitumbiko Mumba ya high tech, contract manager yata sakufunanso kwaonjezera. Chifukwa chani sakufuna kwaonjezera? Akuti ainakeo akuti tummaganizo mwawo, osati mmaganizo mwa Malawi. Akuti mmaganizo mwawo akwesa kukambirana ndi aja a Technobrain kuti abwerere azapange mapassport a original. Koma ife titangulana nawo a Technobrain atuza zona kuti ngati azabwerere mdziko la Malawi azabwera chifukwa chonoti ulamuliro wasintha, chifukwa anapangidwa chipongwe. Akuti akufuna atagwirisa ntchito Technobrain kuti abwerese mapassport a original, ndi kuti a Malawi chikhulupiriro chathu chisachoke pa Chakwera. Alemba madzi akanaziwa kuti olommawa mafuta atata achitike, Achakwera sakuwinaso sibweza akuta nthawi yawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa, kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa, kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa. Bambo mnyumba wanzeru kukacha anaje chani? Bambo wanzeru amenewo nthawi ino anakukonzekera ku sukulu, kodali ndi sapato, kodali ndi uniform. Bambo wanzeru ameneyo. Koma sizimene ndikuziona ine mdziko la Malawi. Mtsogoleri wa dziko, nduna zonse za boma akakhala Comrade Ntanywa. Mulibwanji akondwani na nkhumwa, mulibwanji akondwani na nkhumwa. Anthu ampingo wina
munapita ku mpingo wina kukapemphera kumene koko mwabweresako mapokoso ndipo mpingowo anthu ayamba kubalalika. Munapita kukapemphera ku mpingo wina kulimbuli amene mtsogoleri wa mpingo umenewo nda Mofati, ndipo munalonjeza mpingo umenewo akondwa Nankhumwa kuti mupereka ndrama ija yokwana 10 million kuti anthuwa akonzere chalichi chawo. Analitu maganizo abwino, koma simunapite kukapereka ndramayi. Lero mpingo uja wamba upasukapo, akhristu amukira mtsogoleri wadya ndalama zimene apereka Nankhumwa. Mtsogoleri kuyesa kunena kuti palibe olomone mafoni mwanga olomupite ku banki olomutayimbira akondwa Nankhumwawo. Ine sinapasidwe ndrama. Ndiye Nankhumwa pitani kulimbuli mukathese mulandu, anthu akuvuta, mpingo ukutha, mwathesapo mpingo. Ndiye anthu akulimbuliko akuti ngati simunakhale president mwayamba maboza, mukazakhala president ndiye muzanamiza bwanji? This is Comrade Tanyo hapa Limpopo FM wa Malawi. Ndafuna kukuzuisani kuti mkatikati mwa anthu amene akusaka mkatikati mwa anthu amene akwasaka Norman Chisale, munthu amene watumidwa ndi Anik Chakwera komanso Tango mchimwene wa Wachakwera ndiganizano kuchombo. Aganizao ni kuchombo ndamene ali nawo mu gulu lonena kuti athane ndi Norman Chisale. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Atangomva kampekesera katango adusa mukhutu, atangomva kunena kuti mwana atu wa Flora Selemani Ngwinjiri akufuna kung'alula pazodi yake, aboma aliyese ananyowa mukabudula. Kunyowa mukabudula la Comrade Osango noti anazikozera bwanji zimene zonzano ine ndango noti ananyowa mukabudula. Kunyowera atu kuti kodi mwana ameneyi akupanga bwanji mpaka natuti kuti magali moto kukafika ku nyumba kwa abambo ake. Gali moto ya TX imene amaendera a National Intelligence Service DG Ngwira ndi amene anatumiza ajinaganizani kuchombo. Anali mgali moto imeneyi anapita amene akutumidwa anatumidwa ndi Aniki Chakwera. Kodi kungoti mwana oipa, abambo oipa, banja lonse kungokhala lonena kuti kodi ine mesa ndimava kuti mwana wa president ndi mbusa, abambo onso ndabusa. Chifukwa chani mwasankha kugwira ntchito zolakwikazi? Ndeti kuti anthu anatumidwa kupita ku nyumba kwa abambo awo Ngwirinji, mwana wa amalemu a Flora Selemani pilot. Zomvesa chisoni muntu kungonena kuti ndapita kukaona abambo anga, anthu njenje akupita kwa abambo ake kukatani. Kodi tisamaendere makolo? Tikakhala kuti tikugwira ntchito miyoyo yathu yonse izingokhala pa ntchito, sitimafika kukaona makolo. Nde atangomva kuti kukubwera exclusive komatu ndi mafuso tikumvazi ndizokuti bwanji izi zikuchitikazi ndizotani inotufasani ngati exclusive yo iliko mwini wake Mulungu ndanena kuti ali ndi kuthekera mwini wakeyo ndipo mu nthawi yake yoikika zonse ziziwika. Funso limene ndikufuna ndikufuseni Amalawi ngati MCP samene anapachirima nanga nchifukwa chani mu ndege mucha munala MCP? Ali buliko bwino Comrade ndilika wina
pali Limpopo FM. Bangabuyine bungukwanika kuyiwala mayesa ndikulota komayi tuisedi chikumu chatu chandale chitantu nichabita ibasi saulo sikilima uja ino antu nikulide Amalawi funso limene ndikufuna kufunsa chifukwa ndikukonzekera kuti ndikupaseni china chilichonse Amalawi musadandaule ndikukonzekera kuti ndikupaseni china chilichonse ndi maonera zinthu zimene zimachitika mu ndege muja mukuoneka akaponda mkaka ndeni mafuna ndifuse akaponda mkaka ndachipani chanji funso tu limene ndikufuna ndifuse. There is no secret under the sun. Kuli malo ena amene amachedwa kuzalewa ku Luchenza bridge linachoka kalekale azisogolera amene ali kumene koko kula Chaponda nde pali wina white tibwera ndi nkhani ya white titambasule bwinobwino bridge limeneli muzingoliyang'ana anthu azivutika kudusa koma mukunena kuti mufuna mulowe mboma Achaponda awaiti ino amene mukunama kunena kuti ndino a DPP bridge lo muzingolisiya choncho. Tangolandira utenga kunena kuti ma police station ambiri kwayamba kugawidwa futi. Police station ina aliyese futi 50 ayamba kugawa chigawo cha kumpoto ndeti kufufuza kuti kodi futi zimenezi zikufuna zigwire ntchito yanji. Police station ina iliyonse ayamba kugawa mfuti 50 akukonzekera chisankhochi. Kuti muntu soguma konda dziko lako ndamendera ya dziko lako mpaka kuifera antonizi wanishilima uja sana iwe muntu wamba ino naonera kulolo titanao mpaka antu nai kumasundazi wakuti katikisama balama mulinda uveza ine kujokela kwa mwana wake. Amalawi ndikatero tusiyane pomwepo tikumanaso chikawo cha kumadzulo ndibweraso ndi programu ya nkhanga zaona ndimangofuna ndikuchoseni nkhawa nonse amene munali ndi nkhawa kuti kodi comrade Mtanyozi kuti bwanji ine am alive, am untouchable, a man sent through God, natumizidwa ine ndi Mulungu kuti ndisapulumuse mtundu wa Malawi. Ndiye ndikuti ngati imfa ija inali ngozi mu ndege muja mwapezeka bwanji zithuzi za anthu a MCP funso langa ndi limenelo sindikuziwa inunso Amalawi mundithandizira kundifusira funso limeneli mukaona video imeneyoyo ndiye mumuona wina wa MCP ali momwemo pamene ena ndege yomweyo anayikana kuti satha kukwera chifukwa chonena kuti yazaza. Comrade Mtanyozi tikumaneso chikawo cha kumadzulo programu ina ya nkhanga zaona.